أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Wortun ka bannanti ga adalenki koyoyi, oyi alxamisa ŋa xason 22. Sinen xasu ɲerunde. A ga gamo alxamisan kota ŋa. O kemene kallangunte ke tigana a ga do girindi kallen ken xonŋa na illi siren kara to ku ke banŋe. Alhamdulillahi rabbil alamina, o do Ray Info. Yo, info ken katti ŋa xini ɲayi. Ncumpu a din xatti. Na tu inda hayi nanti haxi yogo gida, yogo fabu tugunne, yogo kisima, kitani do kita, sere lanta du toxo, yitte i na sere kita, xa ŋa du toxo hadamarenme, nan me hadamarenme kita. Ken ku ŋa, Jaji Amour Kanu Tiani, la force tranquille, sare noxo ken gidi maxa gusela, xa sarano kusu giri, fabe ke gefe, xa saxankara do mamankara kungiri, debe kallanŋunto kuwa, kengeni xo Sancanŋe a do Boko Jambi. Jaje ma giri Boko Jambi a nan care nan xorono ŋa. Mameni ku giri ti dono ɲayi, nalli Alla kite, awa sunna do farla iti, awa fanŋen xanne ŋa, kengeni xo gidi maxa guselayi. Alhamdulillahi, oro wa lenki ke kota xore, ke kota xore a ga do koyoyi, a di yeru koy sere gebe yirigi xalle amma wori. O sallen biti sikkandi ŋa. A xini na tu inda hay nanti, Espagnol ninti, llega tarde, mejor que nunca más. Espagnol ni ti, llegar tarde, mejor que nunca más. Ke ŋure na soninkan xanne nan lele riye ŋa. An posu an ga ma kiɲa ŋuyu muma. An giri an da avion ŋuta an tanga telle awa Bamako yi. An lele kille ŋa xan kiɲe. An posu an ga ma kiɲa ŋuyu ke muma. Yo, on xawa bakka lenki kane. Yo, xa keta hay me wotu. Faransi kubeni ga noxo kuŋotu, kubeni xa ga nta noxo ŋa gebe xa wotu xa. Yere i kullu an gere kebe ko su kentu. O salle, o fetini, a di fetini nti bani ya xallunganni. Gancontu gollini. Yo xo ku xalle ɲageni. A wajibi. Ori o do golle ɲani me yo mi sigi. Onu suxubani ɲayi. O gana ri lellunŋa, o na soxu, o na fonne xenxe. Faransi lesemey duro. Yo, ori ya nan duwa kofonda na duwa muru kofonŋa. Hakembere waga, Alla ga na waga xallen koyoyi, a ga na ko a ga nto finin xempendi. Alla ga na xirisindo kombamba. Alla ga na wuyido yonki saha ɲeŋo danŋa. Kara furu beni gi daga o sarano ncarano. Ensuite, xere xeren taxu yugu xoro kun naxati a do make. Alla ga na hinniya. Ni ke faren jamanŋa sallallahu alaihi wasallam aljanna firdausi la ala. Arjanna firdausi la ala. An ga na ɲi kemene kallanŋunte ɲaga na na ɲaga fo gebe ŋa. A ke ɲani banna ke a ga nan ku anta falle fayini, anta kara fayini, anta nimisini, anta buttu, anta ɲoxotene, anta fartini. O duwa ŋa hadanŋa kofo muma, o duwa muruna hay. Ŋa murunu kofo ke su sumaxa i be ga terinke, i be ga rini terinke, hana yampi maxa ta Alla. Hadamarenmen ne kege ɲeyi. An kiɲe, an ma kiɲa, o kiɲe nanŋa. Yo, na kenco bobu ɲa ke wululumintan kofo be o gede taxundi. Mali, Mauritanie, Sénégal, Gambie. Président ni kun naxati o da sukuɲi haga dingira beyi, haga waxati beyi. Ke fini section président nin do dobun président nin do o xoxonon do ro moda hasu sukuɲi handur xoto les jeunes. Amma xa kurde o do mugu sitinŋo o terenkene o kota su. Nanta hakkude o kille ŋarini. Mun xoxono hamma xa kude. Nke Jaji Amadou be ga digamunu sasan pattan kerege do fo sineya. An ke ni simma nke ga ke gajanŋe be sasa ne ɲani ɲimme a damba ayi nke fe. Ne ɲani lemmu ɲa danŋa, n kisimorun danŋa. Bawuno kisimani gande ke debero tuma. Yo, xogeri ɲo kisimani gema deberi. Ke ken kunŋa, o kuna deberi, o kisimoru, o xoxolunŋu, ensuite na tuma. Ken kunŋa lomunu. Oromu habeni ga do yo kisimoro hakku ŋana kude ke tawo. Onu golle ke deberini hakku ɲa danŋa hakkun kude. O xa ɲana kam moxoy. Kundum pede. Korongiro n cigiya o masala. Digame ɲana fosu ɲamana. Digame ɲana fosu ɲamana. Digame ɲana fosu ɲamana. Eywa hana to xadi lomunu nanti gambana kota bane ngolle fe. Komo ngajanŋe kota bane ngolle fe. Yimmi muriye kota bane ngolle fe. Doroke fe, a ga na mexe, an na bagandi, an na doroke tana rondi. Ayi, gambana fete simisillo mukuy de. Gambana fete kepuni kunira ɲimmenga, gambana fete topuni kunira antanga. Ayi, gambana ni sondome ɲa, haqqile ɲani, tuwaxun noxo. Gambana hadamarenme ŋaqqile, an condome, an butte. Gambana ni ke ɲayi. Na gambana doroke londi, ken pete gambana fanke bane. Na turukille merondi, ken pete gambana fanke bane. Na info mbagandi bula, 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 ken bane fe sondome. Awa, Jaaji Amadou Kanté yani. Anta sancene, anta faritini, anta mungunu, anta ɲoxotene, anta bittene. Gilli gilli anan kere kota be. Moxo bane ke yani, kallenŋi ɲine xa. I be ge din xanu. An nin xonu ta Allah ti gambana kamma. An ge min xonu. An na toxononŋa. Nke ga kebe kitantan ke maxay. O yero, o do mankanŋe meyi. O do roboni ŋe meyi. O piyesi lone i jaxa feteni bakko wurey. O wi isini berekinte key, i ga tini Peugeot, Peugeot. Opel mo kampo kurumba yanqana yere, a joppene yere a na ɲeme, o do ken gollen mey. Yo, komontu ku maxay de. Komo sunti maxay. Yo. Komonti maxa, miliwoni ŋero boni ɲa fa direne yere. Photo antu wutini ta do xadi siti ma premier te pour ni xay katta hay. Ken fen na koya hay, i ga gollini moxo be. Komontu ku maxay. Inti sere katta, inti sere yontono. Luwa kiyani, an gari lere ba, an na golla lere ŋa na dangi, an na daga kanŋa. Xaso ŋa na kara, i na wara katta mbiltenŋa. Yo kiyani. Yo, ta duru tarano, lapu lapunto, fatanto purondano. Koran taxano, dindun taxano, turun taxano. Kuɲa gete te komonŋi maxa, o leseme yeyi. Soninkara, halesemantonni. Wallahi halesemantonni. Haleseme. Aywa, o da hasu su kuɲi. O da hasu su kuɲi, o da haxanta. Hada haxinŋ domey. La force tranquille ani Jaaji Amadou Kanté. Onto fartino, onto butto, onto ɲoxoteno, onto bitene. Lomunu jeunesse. Hangira hancigi. O ku ga lemine su ga lapu lapu no nte ke mulla. Lemine su ga ni du hore ŋorgo debera na ɲo ku nte ke mulla. O nta haran toxo mullo na ko sur toxa. Hangira hancigi jeunesse. Hangira hasigi o ku sigiya. O ku sikke ɲando kiɲa pari yere. Lapu lapu ye fede. O ga ɲa worogi debera noy. Gante xonnon cogo ɲiŋoy, bawonu o lanta topu ke toga tere o ga ron duy. Yo xa, alhamdulillah, seren ni jikkella Allah, an nan jikkella ɲimme. An jikkella Allah, an nan jikkella a ɲimme. O kunta linŋe kono ser sudanŋa. Jamais la vie. A linŋe ko kunta ken kono sere danŋa. Ewa, jeunesse hangira hancigi, hangolli. An taxe ŋa na ɲa har kafiri maxa kinnanŋa, an taxe ŋa na ɲa an xonne maxa kinnanŋa. O kunu kiyatu tanu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.